Yeah, first of all, welcome to every reporter, journalist who came here. Today, we have reached in such a level that we are bound to make a press meet, a joint press meet with two organizations and a press club. Today, with the convener, the Khumulwng Press Club, and the two other co-group media organizations. One is Tripura Indigenous Peoples Press Association, that is TIPPA, and Tripura Photo Media Association, TPMA. Two media organizations, and under the Khumulwng Press Club, we have to make today the press meet based on two topics. At first, I'll be giving some introductions. Then we have with me here the Secretary of Khumulwng Press Club, Mr. Rwkha, and we have the Treasurer of Khumulwng Press Club, Mr. and the Vice President, Mr. And from TIPPA also we have the President, Mr. and the TIPPA Secretary, Mr. Benjamin, and from TPMA also we have Secretary, and many others from the organization. Okay, let's start. The present movement that's going on in unstable ground, that is the movement for Roman script. We are the one who are facing the real problems and the practical problems. When we go to write the news, also we have to write in Roman scripts. So we, from the three of us, all of us, we support this movement for the co-group, which is going in unstable ground. And just to take the examples, we can see, means whenever we open Facebook, we can open in multiple languages. Even the Biharis, even the Telugus, even everyone. We have the options for switching onto Bengali language, to Tamil language, Hindi language, everywhere. But maximum, more than 90%, we can see everyone is switching onto Roman script, onto English. So this is the trend. And the maximum people are now trying to opt to study in English medium schools. And this is now 2023. And we say that this is the need of the hour, and we demand for the Roman script, and we support all this. And being the media organizations and the media persons, it is not that we need to go and sit there, but through our news, through interviews, through different, we support the movement. And the second thing is that recently there are lots of news that are going viral in the social media, especially Facebook, YouTube, and such, all kinds of things. We can see the ethics of media is getting lost, especially among the co-group media news. We can see some slang languages are being used, which are very much inappropriate to hear in front of the parents and the guardians. And there are many different kinds of scenes that are very not good. So, being the media persons, I suggest and I want to say to all that we need to follow the ethics, because we are responsible for the society. Whatever we cover, it just reflects upon the society. We are like a mirror. We can see ourselves in front of the eyes. Whatever we saw, the society sees. Because of some of the few persons, some of the few reporters, some of the few content creators. Now all the co-group media persons are getting blamed that all the co-group media persons are slightly misleading the lines. And in the few coming days, we will also demand for organizing on behalf of the Khumulwng Press Club for more workshops, so that we can make the more co-group media persons understand the real ethics. Now, I want to hand over to Mr. Rwkha. He will say in Bengali. Jotono Khulumbaikha, Chini press meet of Hai Manjaknai, Chini co-group media ni Adam Rock, difference Koktum Bedekni media house ni reporter shop, electronic media, print media, web, Taya bahagi dalbidal digital media ni Adam Rock no lamsogo. Sungtini especially Khumulwng Press Club, Tai Khumulwng Press Club ni logi Jen press meet
Khumulwng Press Club ni logi tini Tripura Indigenous People Press Association TIPPA tayo bahai kino Tripura Photo Media Association TPMA ni bukhaktui paisa jointly press conference sengtini kainui isunoti press meet khanyani bagui norok buskang ma phaika abon sai sikang ang kisisa Chini mung norok ni buskang rnani musungo tini Chini buskango tongo Khumulwng Press Club ni President Ongsumoy de Burma ani yaksi phasing asumjak tai Khumulwng Press Club ni Vice President Nirbendra de Burma ani yaksi phasing asumjak Khumulwng Press Club ni Kesia Takukomullo de Burma ani yaksi phasing asumjak teo bahikeno TIPPA ni President Tahokra Utom de Burma ani yagra phasing asumjak tei TIPPA ni Secretary Takuk Benjamin de Burma ani Rwkha khasima subjak obo haikeno Tripura Photo Media Association ni Secretary Takuk Omollo bobo ra subjak tei oro Khumulwng Press Club ni Executive Committee TIPPA ni Executive Committee TPMA ni Executive Committee jotono tongbayo tai tongo TIPPA ni no Organizing Secretary Takuk Rojogopal de Burma botongo tai Kesia Takuk Dipol de Burma obo haike ang jotoni bumung saya executive body ni boromano sengmia sariko kaisa meeting asukmani yagulo kaisa kaini sidanto naharmani yagulo seng media ni buskango ma phaika seng jotono saimano kokprok script noti seng bisi kolok malum romoi chobak khlai family chini Tripura sarok Dalbidal Organization, Political Party, NGOs. Paithak phasing singobono nugui manka Dalbidal Organization, Dalbidal Motha, Dalbidal NGOs ni phasing tui. Kebo Bangla script, kebo Roman script, kebo Devanagari script chanai tongmani. Sing kebono neglect khayaboi kebono yashi suriyaboi. Sing tamon nayabo simin norok ni basango sanani musumbo. जों जरा ककब्रक मीडिया सामूं खायो ककब्रक मीडिया हाउस बाय गोरोंजाक जों चिनी न्यूज न खाया थांगांगांके चिनी बागै जतनि क्लाइ खुंगे रोमान स्क्रिप्ट न साइमानिया ताबुक बो अजराबो केबो बांग्ला स्क्रिप्ट न यूज जाखाय दं आं साइमामनि मते कोनो ककब्रक मीडिया हाउस बांग्ला स्क्रिप्ट न न्यूज या थांतानिबो यूज खायगलाक अजराबो खलायाना तयाबो हायकेनो script katal bay jeng use khanya to chini kokbro bai kuno script se kri kota ko janto aboni bagai abo to question no era sing ya aboni bagai jeng sanani musung mani gangke chini bagai roman script no sabse best jeng news nya thangtani bo news porinani thangtani bo eba gangke ni chini news content no jeng social media bo post khanya thangtani bo jotoni best kalaikuk language ngake roman no nisung bansogo aboni bagai roman script nati je movement khai tongai rok soba khai tongai rok specially roman script for kokbrok choba lai thangai sanai sadam sagango north gate buskango borok 2 hours sit in demonstration program bo khaikya borok no sung balai chini press club chini kainai media organization ni bukatei kha kupur kha kaham ya pharo norok ni chobabo sung salbrum norok ni logiwo tongo sung sakbai thang norok ni chobao thangai asubi mania phano chini media ni samung gangke sung news telecast khainani news poriboshon khainani awaimung khainani ge obo hai movement rok no sung awaimung ni bising tui government no chini lukurok no ewan khainani chaitok mungtu nani obono jeng buskangni sala jeng belai sakharei obono khanjani bagui chaitok nai hinai jeng media ni buskango chini organization ni bisingti chini press club ni bisingti jeng kogruo obonge kaisa issue tekisa issue ngangke ang bo kokthei bai media ni buskango o issue no chengnai ang nije belai mane lachijakha tangi la jijak khangangke ang khoroksa kokbrok media ni khoroksa adong o profession ni khoroksa adong o profession ni sakao lukurok ni koksil chamong emono jagao thangsoika emono lasima singta jagao thangsoika
जों आ कग्रकनो मीडियानि बसखांगो चिनि आमा चिनि बाहनक जोग चिनि बिबि चिनि बायबुन चिनि बसाजोग चिनि बसलानि बसखांगो अ कग्रकनो सानानि दालायनो लासिमा सिंजा आं साइमेनिया चिनि सोसाइटियाव चिनि रेसपन्सिबिलिटि दंमारक किसा रांनि बागै किसा बिउसनि बागै जों बाहायके अ तैयारियाव गोलगै थांनाय जों बाहायके अ तैयारियाव चिनि जे वानसक मं गाहाम सोसाइटिनि बागै सामं खालायना मुसुंमानि जोंनि समाय ताङै अ प्रोफेशनल फाइमानि जों बाहायके स्राबसानि बागै पगै थांनाय केबोके होनगोना तामाकक साइदंखा प्रेस क्लाबनि बर'राव अ मीडिया अर्गानाइजेशन दं तेबो स्राय आं नरनि बसांगो साननानै थांपानो जे सोक मानसाक आनि जुरिडिक्शन जरातै आं आयं फाचिङो केबोनो यासि सुनानि थांगिया कुनो मीडिया अर्गानाइजेशन कुनो यूट्यूबर कुनो सोशल मीडिया न आं काइसापानो बरंनि बुमुं दिगुट खायगलाक ताङै हिंगाके जों आबहाय मेन्टेलिटिनि बर' गिया रिक्वेस्ट खायो चिनि प्रेसमिननि बिसिंतै जों नुगै मानखा सोशल मीडिया वाय मनो ट्रोल दंखा चिनि कग्रक मीडिया चिनि मीडिया हाउस रक रिपोर्टर्स ऑफ द ईयर अवार्ड जाखा सोशल मीडिया एटेंड खाने रंग थानी कंटेंट क्रिएटर रंग थानी तामुंगै सोसाइटियाव जों जासक सामं खाम खायै लुकुरबनो सुबावै केबो सा खामियां केबोनो काइसा सुबासुनि लामा फुनुगै रगै बनो काइसा लांना मथां रैथै फानाय जों आबहाय मीडिया हाउस रक जों दिनै बाहायके किसा रांनि बागै चिनि दायित्वनो पगै थांनाय नुगै मानखा जों अ तालसा तालनि रग रमफ्रेजाकमानि न्यूज मलेस्टेशन खायजाकमानि न्यूज केबोनि बिहिगनो केबोनि बसाय खारितलां थांका केबोनि बिहिग बाय केबोनि बसाय काइसा लस काइसा होटेल काइसा रेस्टुरेंट तमुं सिता तङै मानजाखा पक थुमबेदेकनि सामुंजों न्यूज आवायमुं खायनानि न फियाबा चिनि जुरिडिक्शन दङ चिनि एथिक्स दङ जों रमफ्रेजां माने वार्ड न स्टैंडर्ड लैंग्वेज बाय स्टैंडर्ड वार्ड बाय सानानि गोबां मानसिनि थाने वार्ड दङ भाषा दङ फियाबा जों ताङै आसो गोलगै थांनाय जों जतनि प्राणिनि बिसिङाव सिनाय हिनि होनजागनाय इंगौ मायुं रक गरायरक न जतनि सिनाय हिनि होनजागाम फियाबा जों बरक सिनाय हिनि होनजागमानि चिनि लाचिमुं जों ताङै पगै थांनाय जों आ भिडिअस रक न आ न्यूज रक न चिनि न काइसा नायजांनानि मतन लिया फियाबा साब्रुम चिनि बसारक चिनि बागिनि जिक्सं चिनि बाहनक जिक्सं चिनि बिबि सं मैक्सिमाम टाइम इंटरनेट जुग बा मोबाइल एटेंड खालायो सोशल मीडिया नायो फेसबुक नायो यूट्यूब नायो फियाबा साब्रुम तामो नायको गंके जे हामिया बरक आबनो नायको आबनि बागै चिनि प्रेस क्लब चिनि मीडिया अर्गानाइजेशन ताई जों सागबाय थां मीडिया हाउसनि ओनार रक चीफ एडिटर रक रिपोर्टर्स रक बखाक्तै जों अ इस्युनो तियै लुकुरकनो कयनानि बागैसे आबहाय मीडिया हाउस रकनो कयनानि बागैसे जों अर्डार ले खलायमानिया ता खलायदि बखनि जों सावैमानिया जों जास्ट रिक्वेस्ट खायना जों नरंनि बसंतिनि फायमानि फायदि जों बाहायके चिनि रेसपन्सिबिलिटि जों पगै थांनाय आसक सित्रा वार्ड रकनो जे बरक इंटरव्यू नाय रक यूज खायका जों नुगै मानो नेशनल न्यूज इंटरनेशनल न्यूज रक काइसा पॉलिटिशियन टॉक शो डिबेट आसुक खांगंके बरक आबहाय हामिया वादिया काइसा तै काइसा दामरक लायमानि वाद नफोनो बीब खायो मूड खायो फियाबा जों नुगै मानखा जों नुगै मानो जों कग्र मीडियानि रिपोर्टर्स रक मीडिया हाउस रक जों दालाय चराय जों दालाय चिनि उमर किसाखौ जों प्रोफेशनल फाइमानि कुनो दफा बाय जों कम्पेयर खायनानि जों पाया जों केबो बाय कम्पिटिशन जों पाया हाइपनो जों चिनि त्रिपुरा सार किसान माने केबो बाय आसक तलाव दंनाया जों अ जागाव फाइसक बायगा चिनि निस प्रेस क्लब उनखा जों प्रेस क्लबनि आदम रक उनखा चिनि न्यूज न जों ताबुक त्रिपुरा हास्ते सिमिया फातार हास्ते उतलांगिरि मानखा साब्रुम शिलं मिजोराम मणिपुर नॉर्थ ईस्ट नि जतो स्टेट रक बांग्लादेश नि बर रक सुदु चिनि न्यूज रक फॉलो खालायो साब्रुम दा ओ रमफ्रे लाइमानि साब्रुम दा ओ याग्रम लाइमानि ओ मानजागमानि न्यूज आबो मांदा बुइचिनि स्टेट नि न्यूज न नाय तंलाइसिनाय ड्रग्स आबो थैमानि आबो मांदा नाय तंलाइसिनाय पॉजिटिव काइसा कुछ जों फुनुगलाइसिवाना आं निजेबो फुनुगलायाना जों जतनो फुनुगलायाना जों जतो रिपोर्टर्स रक बाबा केन साइट तकलायाना आबो हाय स्लेंग वार्ड दं जों म्यूट खायै जों बीट सावन दुबै आबनो जाते
borong ni beskango abo hai sitrabat no tubu ya dei tangi hinga ke जों borong no borong khlaike जों borong khlaijak nai जों नुगै मानखा मियानि सालगो गोबां मानसिनि इंटेलेक्चुअल लग आं borong no hambai maro जों पर्सनली फोन खाइ जों एडवाइस होनाय लग नरक ओ मीडिया नि borok प्रेस क्लब कामो खाइ दं बैखा सोसाइटी नो एमोनो के नंगरा खाइ दं खानो रंनि मीडिया रक नरक आबनो तंगि थाइसा कक साया फोन खाइका आनि मकलनि मुक्ति कक्तै खे तामो उत्तर सिनाय जों सानानि मतन लिया तांगि हिंगा के ओ सोशल मीडिया नि टाइम जों साबनो दागि मुंग्रि मानबा साबनो दाखलाय हिन मानबा जतनि राइट्स दङ हाइपानो जे कमेन्ट्स रक नुगै अकरा जाकरा रकनि चिनि लगिओ फोन चिनि थानि फोन फाइमाननि मानै जों तङै मानलिया नगा सुगै अबा हाइकेनो बरक अकरा जाकरा रक बरक न हामबाय मारो चिनि तिप्रासानि बिसिंग कबरक न हामजाकनाय कब न खायनाय रोमान स्क्रिप्ट नि बागै सामं खायनाय बरक हाइ बरक ओइसिनो दै सगाङै फाइगा जोंना दागिखा ताइ बरक निजि सब मीडिया ओ स्टेटमेंट रखातिनि फुंनिसिमि तै बसांनि सालाबो गोबां मा ओइसिनो दै गोबां मकरा साकरक स्टेटमेंट दनानि बागै बरकनि ओपिनियन दनानि बागै रेडी दङ आवन बागै जों कय मुंनार गतिनि मीडिया रंनि बिसिंति फाइदि जों अबहाय वाट दङ अबहाय सित्रा वाट दङ रमफ्ले जागमानि वाटो सिमिया निउजो सिमिया तैबो बरम रजाक नाय खनातक वाट दङ जों यूज खेलायन चिनि निउज दङ चिनि कन्टेन्ट दङ हाइके जों खनानि सिमि नेक्स्ट मान्थनि सिमि बसांनि जरानि सिमि जों ट्रोलोंनानि ससियेल मीडियाव नों आं ट्रोलों दंमानि कुनो रिपोर्टर दंमानि आं ngै दंमानि बे बाक्सा कुनो मीडिया हाउस दंमानि आबो जों प्रेस क्लब मीडिया अर्गेनाइजेशन आं साकबाय थां ngै दंमानि बाक्सा लालाय लासिमानि कक आनबगै फाइदि जों ओ इसुरंनो दै वान शक लायानो तै आगरतला प्रेस क्लब नबो जों कय मुंनारगो अलरेडी जों बरक बाय डिस्कशन खायका बरक कायसा रिटेन कपि रिटेन एप्लिकेशन दनानि बागै जों दागिखा जों दिनैनि बिसिंनो आ रिटेन एप्लिकेशन दोनाय ओ इशुनो दै इलिगेली जाते तामो लामा टं अबहायरकनो हाकजाल खायनानि बागै बरक साकथान मंना हारनाय हनै आगरतला प्रेस क्लब तै डिफारेंट चिनि हासेनि मीडिया अर्गेनाइजेशन दक बरक चिनि गानाबो बासनानि बागै कग्रखा आं ताबो कयनाय हायनो हाय ताकुक गुतम टिपानि प्रेसिडेंट बबो हायना थायासनि कक्सानाय आबनि यागुलो टिपानि सेक्रेटारि बो दङ बबो कक्सानाय TPMA नि सेक्रेटारि बो दङ बबो किसा किसा कक्सानाय बेले बेले केना हामबाय रामसांनि ताकुतै बुसं तिनि सं ओ जगाव खुमलुंग प्रेस क्लब TIPPA तै टम्पा कायथाम अर्गेनाइजेशन मिलुई जे दिनै प्रेस मिट मा खालामनानै अबंहा आं बेलायखेनो सिनि हास्तेव सिनि कक बरक जों कक मानि कक न सालाय दंलायबाने अबनति गोबां मानो जों जायफोरनि सिमि नुबै फैमानि जबा बसकाङो बहायनो चबा चलि दङ जों नुखा ककबरक रोमान स्क्रिप्ट चबानो तै इनके सरकार थाङो फायो फियाबा जों ताबो बहायनो ओ बांला स्क्रिप्ट रोमान स्क्रिप्ट तै देवनागरी आम हायखे कक बांलायमां नो सिनि दफानि जे स्क्रिप्ट एबा केबा सिनि जे लैंग्वेज जे सैथाय जे ग्रैनि बागै साकबाय थानि सैथाय ग्रैनि बागै जों जे थोंजागै दंमानि ओमफ्राय आमोनि बागै गोबां मा चबा तो लाई थांगा बसकाङो बो चबा कतर फाय दङ आमोनि बागै जों खुमलुंग प्रेस क्लब तै TIPPA तै TPMA नि जे अर्गेनाइजेशन जे संगठन प्रेस इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया जे सामुंखाय दंनाय रक जतनो जों रोमान स्क्रिप्ट नो सपोर्ट खायो बरनि लबि जों दङ आबनि हिनि जों बखाबाय आबरंनो जे मानसाक जों सुबानाय गते गायसा कक नांके बेलायखेनो जों लाचिओ तांगै लाचि हांके जों ताबुक सालब्रुम नो फेसबुक यूट्यूब नायाखै के बतंगै सिमानलिया फुङाय बासाखा हांके जों फेसबुक यूट्यूब साबो तामो कन्टेन्ट रखा जों जतनो नायथों ससियेल मीडिया आसकेनो ताबुक जतनि नगनो बखावनो पकेटनो हाबै थांका
TV rok nainai rok kese kerikha belai kisah ngai thangka ga o social media kaisa freedom asike no ririkha je ani kok nini kok je musungui tongmani kok no song o jaga sawi mano salayo phiaba kaisa dofani bagai hinai no je kok pini tongnai rok media house rok borong ni to daibodda tongo kisuta dofani bagai society ni bagai tamni himba borong no followers khainai rok belai khana kabangma chini society o personal media o je kok samani abono juda media house rok kok samani abono tekisa juda ngai thang aboni bagai ang kabangma thangnai sal logo kabangma nukha kabangma media house media channel ni je chalui tongnai rok reporters rok je babe questions khlayo tai je babe monotam nai je voice over rok ruo aborok to editing bo khaimano abon bagai edit rok bo khaijago kanke ajaga je wansugui je sei tongnai je khlai tongmani aboni je kok borok kok thaini je gtui kok thai rok aborok no tebo khana to khlai mano ga khana to khlaya oi je mane khana jagya hai bukuk hamia rok je ব্যবহার khlaijagi tongmani je use khlai tongmani aborok no turu slainani belai khano nango tamni himba okra sakra basabutui jotono Facebook YouTube bai tongmani bagai ge obono request khaina ni musungo jotoni no chikon bikon maya kok borok kahamke proper word krei ama herofano ngi mano kintu jara media o samungkhai tongnai rok borok tebo study khaina ni dorkar tamni hingkangke follow khainai rok kabangmani bagai karon hamia kok thai rok no jodi no media tui sajagoi tongkangke sini next generation je phai tongnai basabudi rok belai keno hamia no belai keno srungo ga abo sini dofao belai keno hamia effect ngai tongo abo songjotono nugo belai keno lasini singsa abo ni baga ang request khainai request khlayo je tabuk je trul rok khaijagoi tongmane oborong no sung kuno joli jangnai nasle jangnai mungsakri sini bul ngai no mano aborong sini je bul tongmarong no sung slainani nangnai wansungani nangnai tai buskangni salo omahai ingya oi je mansak sang sini rangsak kok borok kok no sung baige tebo khana to khlai sini hayong hakotoro sini riman Phurjakmani Rwkha obono ani koimung jara media o samungkhai tongnai rangchani takutei bungsong norongni yago sini Tripura hasteni je thinang future kalai tongo tamni ke songjotono saimono media ni bisingtei sang srapsani bisingono borok ni kabangma viewers tongmani bagi sang media ni bisingtei kok kahamni bisingtei borok no motivate khaimano revolution tubui mano to o media rok wansumung kaham wansunglainani nangnai obonang request khlayo gete gaisa ni request je hamia maneino je hamia content no borok bisi nayo aborok to baksa chikon mikon media rok ba personal media rok khaibano je house tongnai rok kotor channel rok borok truk amo high drugs ni salaimani khalaimani manjaklaimani ama herongno truk komeri kheno saw tangai ka ama hai salbrum nai tongkhangke naimang ulta nainai rok abono mungsapa nungjagi ange ulta ama hai samung hamia o borok bisi attract ngo tai strai rok ama hai bul samung no tangkubu abon bagai ama hai samoro no fungi akan kaham tangai ge sini Tripura hastero kebang ma samung tongo teima nengya lama hamia sorkari ngo officers rok rangsalai tongo ama hai rok no ka highlight khailaya thangya ba RTI nainai grei kebang ma sini Tripura sarong ni je manthai sakri busur Rwkha school of bo jagao master thangya ama hai rok no ka report grei phiaba sang nugui tong social media o sira khallai mani drive salai manjak mani abo mama ngai tong lakya gabon bang request khane rangchani takute bu song bui chikon personal lo khai tong phano jara media house ngai dofani bagai samung khainai rok karon kaisa media house bini kaisa destination ni choi tongo borok dofani samung dofano hamjagai mani kongno hamjagai samung khainani bagai no kaisa daiboddo ta tongmani bagai borok sung jotono
wansuk thai sini to phano tebo kusung kaham khlai tlangnani bagui kaham wansumung wansugan hne oma hai content rokno tru kisa comedy tu phangkeno belakeno chawo obo ani request norok ni thini rangsang ta khotei buksong obo kuno norok no joliwi nasliwi samaniya anong ni thini request ani bohaino kabangma chikon mikon thuti tongmano jotono mililai kaham hamia sang salai sang thansa khai tonglainani baisiko sini to phano kuchung khlai kuchuk sakao tebo hayong hakotoro sini mongrani bagui belai kana hambai media o samkhai tongnai rangchani ta khotei buksong norok ni thini no ani o request belai kana hambai obonang sanani nong thini jotono khulungka tai chibai yafaro joto media phai oro srapsa jorani bagai norok jorarui manjak phaima bagai जों tini Khumulwng press club ni under TIPPA tai TPMA ni duita organization Khumulwng ni under Khumulwng press club ni under जों tini kaisa press meet khainani bukhak जों bukhak map khaika nong buskango जों main kok salaini ningke duita point je main agenda na tui जों nong buskango sanani map khaika abongkha poilani kaisa point hangkangke chini roman script no tui chini je tabuk choba ba tabuk je जों naimung no tui hasteo choli tongmani जों media professional je tongnai rok simiya ba social media wo je norok nugui tongmani ba script je kuno sui tongmani ang khakayo chini Tripura ni 95% no ang wansugo roman script banyo social media wo attend kayo tai script bo suyo angkai जों abo haikeno जों support kayo chini roman script banyo chini suimung rok khangke chini bagai easy cook ba kalai cook ba chini je sana musungmani bukhani kok ba spelling ba je kunung ga जों suimano tangai abo notui point puila first ma saka je agi kabangma bengali medium hanai ba agi government school hanai tong mani aborongno truk aste convert khayoi english medium hanai tlangjakha english medium mo tlangmani kaisa no जों nukjakha obongka kaisa upgrading ngui tongo mane developing ngui tongmani nukjago a developing ke boba hai norok practically nukhana agi land phone tongmani pore mobile phone haikya mobile phone haipro जों 2G by just kok simon drop ke जों kok ma salayo samung nangmarokna 2G ni pore internet 3G haipro जों social media rok apro chengjaka 3G no chengphano bono tab upgrade khai 3G 4G tabuk 5G ni je jugo je tabuk जों develop tongmani jorawo bengali medium ba agini je porinai rok sudu si tabuk english medium khai convert khai government school lungui tongo hungkangke chini dini developing tongo angka ajagao जों tabuk judi no जोंनो roman script riawoi tabuk chini bengali je script by जों kokborongno जों seina thangkangke abo je जों seimanai borok ba porimanai borok abo seibo maya na poribo mayang thong mane abo totally useless angkai social media practically nugui tongo abo ani personal kok buya norok nijibo norok monai neki social media 95% mane no 95% borok no roman script by kok suyu mane angkai जों roman script ni chini busuk joratoi जों खायखांखै ko salamखांखै ba easy ba chini kok sana musungmano जों seibo ang seireman yagulo je nuknai bopori mai angkangke apo chini kuno value kering thango abono ang koyo chini haste hapangno bo roman script judi no norok जोंनो
security rwkha abo chini bagui bo easy nai dai chini bagui onek helpful nai ba develop nani thani abo chin bagui tebo kaham kai jeng samung khlaimana hene wansugo hangkai te kaisa aboni logiwo te kaisa jeng point je jeng meeting o kok salaimani jagolo abo jeng discussion khayoi norongni bwskango sanani ma haikya abo wngkha chini tiprasa media ni kaisa platform जों जेसेबां कानानि हिंगे जों कासा साजांनाय बा आवायमुं प्लेटफर्म नांगौ आवायमुं प्लेटफर्म नांमानि जागायाव जों आबनो बाहायके यूज खायनाय आबनो जों गाहामके किसा सिवि खायखांके आबो आंवानसो सिनि सोसाइटी रगो जों तेबो सिनि मुंया सोरोंमुं बो जों सोरोंमुं बानान होने वानसोगो आ सोरोंमुं रखंखांके जे जागा जों गाहाम खायनायनि हनै गाहाम फुनुंनानै थांथिनि जों अनेक कक रक यूज खायो कुनु कायसा कैटेगरी कायसा न्यूज़नि कन्टेन्ट न अ कक न जों अन्य वार्ड बयबो यूज खायमनो बा जुदिनो जों डाइरेक्टली कमन लाइफ जों जलिफुरु जे साइरोखा बा जों सोसाइटी ओ जे कुनु ओपनलि नों माय आं मोखां फेस टू फेस हालायफुरु जे सामानि न जुदिनो जों टेलिकास्ट खायफोरावबो आ वार्ड दनो यूज खायखांके आं वानसुगो जे जों न्यूज़ टेलिकास्ट खायो बा जे जों प्रोग्राम बा जे कुनु कायसा इंसिडेंट न जों टेलिकास्ट खायफोरु आं वानसो आबो अक्रा रक सिमि नायानो नै अमतिया बा चराय रक नुगानो अबो बुया ससियल मीडिया वाइसे नों याकारो माने न अबो इट्स फॉर ऑल सोसाइटी वो जे बरक दंनाय जे मोबाइल नायनाय जे यूट्यूब नायनाय जे फेसबुक नायनाय बरक जतन नुगुइतां एट द सेम टाइम सेकेंड नि बिसिङाव सेकेंड जतन मोबाइल न अबो हापायो ओंका आजागारावगो ताबुक जे जों स्लें वार्ड यूज खायमानि आबो हंखांके जों तो अर्डर रिमिया केम न बाट जों आमना कायसे रिक्वेस्ट खायो जाते आ स्लें वार्ड दंनो जों जेसे एभॉइड खायमानो आं खाकाव चिनि सोसाइटी रं बागै तिकिसा लार्निंग बा एजुकेशन बा सोलोंमुं सोलोंलायनायनि जागाते किसा जों सिलायनो होनै वानसुगो ताबुक जों आने आमानि बसखांसि आन बाबुनि बसखांसि आ भिडियो न आं तो मंखानि क्लिक खायरखांके आ जे खना चिनि समाजाव बा चिनि सोसाइटीआव आबो जों खोनाखाङो माने लाचि मुं मानुता आबो हायवा दक जुदिनो जों कगेरखांके जों आफोरो आ समय ना म्यूट खायमनो ना नाया ना काट खायमनो आबो खायमियांथ अनेक समय जराय खरकसा मोबाइल तांखा आनि जरायफान तांखा बाबुनि मोबाइल तांगानान बो ओपन खायरेवे आ वार्ड दंनो बनुगो माने न आ वार्ड बो खसे खानायाको सोरोंमुं कतालखौ अंके बजुदी न आवार न खनाम पर अब तम होन बाबु नङानो सादिंगे जों आफोर तम जवाब रना बा ना जों बरंग न फोरोंगो ना जों बरंग न अमति तांदि हेनि दा जों बरंग फुनुमा कलायबा आबो अंकांके इनदि दो अंकांके जों वानसुंना नांगो तम न जों खायजांनाय दं तम न जों खायजागिया आबो जों कायसा व्हाट टू डू व्हाट नॉट टू डू व्हाट टू बी सीन व्हाट नॉट टू बी सीन माने फुनुक जांनाय बबो दं आबो किसा नरगो जासै खायदि आयाखाय अन्ति हाय गोबांमा जार्नलिस्टनि नरक बय बायदि बा नायदि परिदि आजा व्हाट टू बी डान व्हाट नॉट टू बी डान बा क्राइम एगेन्स्ट वुमेन एनी इंसिडेंट क्राइम एगेन्स्ट वुमेन नोंनि मानु आजा कायसा सिमना दङो आजा कायसा बाउंडारि दङो आ बोरै क्राइम्स बनि एगेन्स्ट खायजाकपुरो बनि मोखांनो ब्लाड खायना नांगौ आबो कमन पिपल्स हेमानो बा जों जे मीडिया हाउस दं तंनाय आबरंनो जों जेमन सायमानो आबो हायनो ककनिबो कायसे लिमिटेशन दङ आ लिमिटेशन नोंखा नों सायरेखांके आ सोसाइटी व चिनि जे सोसाइटी व अ ककनि बाय बबा हाय के रिएक्ट न अमनोबो नों नायदि नों टावानसुनि नि व्यूअर्स नि बागै बा निनि पार्सोनेल आलादा केबनो चिकनदुनानि बा केबनो सोसाइटी वो अब हायं तंमानि किन्तु नरक वानसु अब ताई अंगलाखनि किन्तु अब हाया उल्टा इनडिट टेबो सोलोंलायै टेबो चिनि हामिया लामारक अनेक समय नेगेटिव बुङो आबन बाय आं नंनो कयो बा जे मीडिया हाउस अब हायरक जुदिनो स्लें वार्ड यूज खायदों हांके आं नरंनो खाकायो जों दिनै प्रेस मिट खायमानि जागोल नरक अब हायनो नेगेटिव सेन्स जों जे सामानो वानसु यावै पजिटिवली नरक गाहामखाय स्टाडिज खायै नरक नेक्स्ट नरंनि
programming khaimani news ni angle khaimani abono kisa nai khanya bagai जों नरंनो कयो हामबाय।